Tłusty czwartek jest dzisiaj. Tłusty czwartek jest właśnie dzisiaj. Więc pyszne pączki jemy. Cały dzień. Pyszne pączki jemy. Cały dzień. Cześć, witam was serdecznie. Dzisiaj jest tłusty czwartek, więc życzę wszystkim właśnie takich pięknych, fajnych pączków na stole do zjedzenia. Jak ktoś dużo zjeść nie może, no to przynajmniej właśnie takiego jednego sobie może zjeść. Ja właśnie teraz skosztuję, jak taki pączek smakuje. On jest pudrowany cukrem, pudrem jest wypudrowany, ale również może być pączek lukrowany, może być pączek czekoladą polany, albo w jakiś inny sposób jeszcze udekorowany. Ja teraz skosztuję, jak on smakuje. Bardzo dobry. I pyszny pączek. Więc z okazji tłustego czwartku życzę wszystkim dzisiaj, żeby zjedli dużo wyśmienitych, smacznych, przepysznych, tłustych, smażonych właśnie w oleju albo w smalcu pączków. I żeby ten po prostu tłusty czwartek był tłusty, bo właśnie to jest tłusty czwartek. A pączek jest bardzo pyszny, tutaj jeszcze ma marmoladę w środku. Ale w środku może mieć marmoladę różaną, może mieć marmoladę wieloowocową, ale równie dobrze pączek w środku może na przykład być z budyniem, może w środku być na przykład z adwokatem, może być w środku na przykład z czekoladą, z powidłami, z jakimiś innymi smakami. Tak więc, że możliwości jest dużo, smaków jest dużo, no bo to tłusty czwartek. Tu jest dużo marmolady w tym pączku. Marmolada różana. Tak więc, że dzisiaj właśnie jest tłusty czwartek i na pewno każdy sobie zje przynajmniej tego jednego pączka. A ja już właśnie zjadłem. Także przepyszny pączek. Więc jeszcze raz wszystkim udanego, smakowitego, tłustego czwartku. Pozdrawiam wszystkich i na razie. Cześć! Tłusty, tłusty, tłusty czwartek bardzo fajny jest. Tłusty, tłusty, tłusty czwartek bardzo fajny jest. A w tłusty czwartek jemy pączki. Pyszne, pyszne, pyszne pączki. A w tłusty czwartek jemy pączki. Tłuste, tłuste, tłuste pączki. Pączki, pączki, prosto do rączki. Pączki, pączki, prosto do rączki. Pączki, do rączki. Pyszne, pyszne, pyszne pączki. Jemy pyszne pączki. No tak, bo pączki są pyszne.